Bienvenidos a su canal Wonder LCC. Hoy empezamos con un nuevo video, auscultación pulmonar. Tenemos que volver a repasar lo que es la clasificación de los sonidos pulmonares, ya que es la parte más importante, se diría, de la auscultación pulmonar. Los sonidos respiratorios son dos, hallazgos normales y hallazgos anormales. Los hallazgos normales son tres. 1. Ruido laringotraqueal, murmullo vesicular, respiración broncovesicular. Y los hallazgos anormales son los soplos, que estos pueden ser de dos tipos, los primarios y secundarios. Los primarios son el estridor y el cornaje, y los secundarios son soplos, soplo tubárico, anfórico, cavitario y pleural. Empecemos a desglosar cada hallazgo normal. El primero, soplo o respiración laringotraqueal. También se denomina respiración brónquica o soplo glótico. La característica de este sonido es que es soplante, de una tonalidad elevada, se ausculta en ambas fases respiratorias, es decir, en inspiración y en expiración, pero con más tonalidad y mejor audible en la expiración. ¿Por qué se produce? Solamente se produce porque es el paso del aire con una turbulencia a través de la vía aérea alta. Se ausculta en la región del cuello, en la parte anterior, sobre la columna cervical. Murmullo vesicular. El murmullo vesicular es producido al ser aspirado por millones de alvéolos que se distienden bruscamente en la inspiración. Es suave, de tonalidad baja y predominantemente en inspiración. Se ausculta mejor y con mayor pureza sobre la cara anterior de los dos primeros espacios intercostales, en las regiones axilares y en las infraescapulares. Primero el aire entra por la vía aérea superior y eso se denomina ruido laringotraqueal. Luego baja hacia los alvéolos y eso se denomina ruido o murmullo vesicular. Y por fin tenemos la superposición de ambos sonidos. La combinación de estos dos sonidos se produce en determinadas regiones del pulmón, es decir, a nivel de la zona de la bifurcación traqueal y sobre los grandes bronquios. En la fase que mayor es audible es en la expiración. Se ausculta mejor en la región infraescapular derecha sobre el manubrio esternal y la articulación esternoclavicular, y también en la región interescapular, en especial en el lado derecho. Recordando, entonces tenemos tres cosas que son hallazgos normales. 1. La respiración laringotraqueal, que solamente es el paso de aire a través de la vía superior. 2. El murmullo vesicular, que es el paso de aire a través de los alvéolos. Y la respiración broncovesicular, que es la combinación del murmullo vesicular y laringotraqueal en determinadas zonas del pulmón. El soplo laringotraqueal suena así. Murmullo vesicular. El sonido broncovesicular podemos ver en la clasificación de que el murmullo vesicular se considera un hallazgo anormal. ¿Por qué? Es decir, si el sonido del murmullo vesicular está aumentado, disminuido o abolido, se le puede considerar un hallazgo anormal. ¿En qué casos encontramos un murmullo vesicular aumentado? En el aumento del murmullo vesicular tenemos casos donde hay una hiperventilación. ¿Qué casos? 1. El ejercicio. 2. Acidosis metabólica. 3. Atelectasia. 4. Derrame pulmonar masivo. Y se preguntarán por qué en esta patología. Bueno, solamente es el colapso del pulmón. No en el pulmón colapsado, sino en el pulmón sano, que tiene que hacer una hiperventilación para compensar. Y bueno, la disminución nos dice que hay una hipoventilación. ¿En qué casos? En la obesidad y en el enfisema pulmonar. La obesidad porque el tejido adiposo no es un buen conductor del sonido. En el enfisema pulmonar porque el saco alveolar está dañado y no puede ser capaz de captar el suficiente oxígeno para la sangre. Y la abolición tenemos en los siguientes casos, en los grandes derrames y en el neumotórax, ya que el aire no puede conducir el sonido, y también en neumotórax se podría decir que el líquido tampoco puede conducir el sonido. Seguimos con la clasificación, y los hallazgos anormales se clasifican en soplos, los soplos primarios y los soplos secundarios. Antes de empezar tenemos que entender cómo se produce un soplo pulmonar. Para entender la fisiopatología del soplo pulmonar tenemos que recordar lo que es el murmullo vesicular. Se ausculta a nivel del primer y segundo espacio intercostal, a nivel de las axilas y a nivel infraescapular.
Cuando este sonido es sustituido por otro y es sustituido por la respiración laringotraqueal o soplo, que se auscultaba a nivel de la laringe, a nivel del dorso de la columna cervical, se denomina soplo brónquico o tubárico. Y la pregunta, ¿por qué sucedió esto? ¿Qué pasó en el pulmón? Uno, hubo una condensación. Por ejemplo, tenemos una neumonía. En aquí podemos observar que los alvéolos están ocupados por secreciones. Estas secreciones van a tornar al tejido más compacto y más apto para transmitir el sonido, pero deben cumplir ciertos requisitos. Uno, que debe alcanzar la superficie pulmonar o estar próximas a ellas. 2, tiene que tener cierto volumen, es decir, un tamaño adecuado. 3, las vías aéreas deben ser permeables. Entendiendo esto, podemos seguir la clasificación en soplos primarios y secundarios. El cornaje es una variedad de un sonido intenso de tonalidad áspera y audible a distancia. Esta nos indica que hay una obstrucción a nivel de la laringe o tráquea. Y el estridor es similar que el cornaje, pero con una tonalidad más alta y áspera. Es inspiratorio y también nos indica una obstrucción a nivel de la laringe y tráquea, pero ¿cómo se producen estos dos ruidos? Solamente resulta del paso turbulento del aire a través de la laringe y de la tráquea. Los soplos secundarios o por transmisión son originados por un estrechamiento en la tubería traqueobronquial. Son patológicos y son propagados a distancia y transmitidos al oído por un intermedio de un tejido densificado, es decir, condensado. Recordando que el soplo tubárico es solamente la percepción de un ruido laringotraqueal a nivel de las paredes del tórax, es decir, es el reemplazo del murmullo vesicular. Las características de este soplo tubárico es un ruido de tono agudo. Se puede auscultar tanto en inspiración y en expiración, pero es más propio de la fase de la inspiración, al final de la inspiración, y es propio de las neumonías. El soplo cavitario o cavernoso no se produce por la corriente turbulenta del aire, sino solamente por una cámara de resonancia de la cavidad armónica que van a reforzar las vibraciones de la respiración bronquial. Este ruido es de un tono grave, especialmente audible en la expiración y presenta en las lesiones cavitarias producidas por la tuberculosis. Es un soplo tubárico modificado en su timbre y en su intensidad. Esa es la parte que más debemos recordar. Soplo anfórico es propio del neumotórax. ¿Qué sucede en el neumotórax? Bueno, solamente hay una cavidad aérea importante a nivel del pulmón y esto ocasiona que el soplo tubárico se modifique en su timbre, que sea más metálico y de un tono musical. Muchos comparan de que este soplo se puede asemejar al ruido producido al soplar suavemente la abertura de una botella. Soplo pleural. El soplo pleural solamente se produce en el derrame pleural. La característica es que es un soplo tubárico modificado en su intensidad, es decir, vamos a escuchar un soplo débil y apagado. ¿Por qué se produce? Hay una interposición del líquido pleural entre el foco de condensación que lo produce y el oído humano. Es inconstante y solamente escuchamos cuando le decimos al paciente que respire profundamente. Se ausculta mejor a nivel del tórax posterior entre la columna vertebral y la escápula. Recordando la clasificación que debemos recordar sí o sí, lo que de esta clase quiero que quede es esta clasificación y la clasificación que les voy a presentar. Hemos dicho que los sonidos pulmonares se clasifican en dos. Ahora vamos con los sonidos adventicios o también denominados sobreagregados o agregados. La pregunta, ¿por qué se denomina ruidos agregados? Se denomina así porque generalmente son ruidos anormales que van a acompañar a los ruidos normales respiratorios. Bueno, en esta clasificación hay muchas clasificaciones en muchos libros, en muchos artículos, pero en este grupo es donde existe mayor disparidad en la nomenclatura. Desde un punto de vista didáctico se les puede clasificar en dos grandes grupos, estertores secos y estertores húmedos. Estertores secos son producidos a nivel bronquial por una obstrucción parcial de su luz o por una presencia de secreciones adheridas o densas. En esta clasificación tenemos los roncus y sibilancias. Tenemos en los estertores secos las rositas. Es una forma de acordarse. Yo me acuerdo porque a mí me encantan las rosas y entonces tenemos ro de roncus y sibilancias de rositas. Bueno, vamos con los roncus. Primero, ¿cómo se produce un roncus? Bueno, se producen porque hay una vibración de las paredes y no tiene que ver nada el tamaño o el diámetro del bronquio. Es propio del asma bronquial
La característica de este sonido es que son de tono grave, semejante al ronquido producido al dormir. Son generalmente intensos, de fácil percepción y desaparecen después de toser. Los roncos son propio tanto de expiración y de inspiración. Y las sibilancias. Las sibilancias son ruidos respiratorios comparables a un silbido. Se percibe a distancia, se origina en bronquios de pequeño calibre, presentan en una o ambas fases respiratorias, por lo general es más intenso en expiración. Es característico del asma bronquial y en ocasiones en casos de asma cardíaco. Podemos auscultar lo que es una sibilancia. Escuchemos. Ahora podemos escuchar lo que es un roncus. Los estertores de burbuja se refieren a que se producen a nivel de los bronquios, bronquiolos. Es decir, tenemos los estertores de gruesa burbuja, los de mediana burbuja y los de pequeña burbuja o burbuja fina. Estos también reciben otro nombre que se denominan subcrépitos. Se denominan subcrepitaciones porque se parecen a los crépitos, pero de un tono más bajo. Y se llama estertores crepitantes aquellos que se producen a nivel de los alvéolos. Se asemejan al sonido que se produce cuando se sopla a través de una bombilla en un vaso de agua. Estas se auscultan tanto en la fase inspiratoria y en la expiratoria, pero vamos a ver su clasificación recién. Se modifican o se movilizan con la tos. Vamos con la clasificación. Los estertores de burbuja gruesa. Los estertores de burbuja gruesa son producidos en bronquios gruesos, en ambas fases respiratorias. Los estertores de mediana burbuja son originados a nivel de bronquios de mediano calibre, se presentan al final de la inspiración y comienzo de la expiración. Y los estertores de pequeña burbuja o fina burbuja o subcrepitantes, que se producen a nivel de los bronquios finos y son audibles solamente al final de la inspiración, se presentan en casos de neumonía, tuberculosis miliar y insuficiencia cardíaca. Y por último tenemos los estertores crepitantes. Los estertores crepitantes son ruidos finos, homogéneos, comparados al ruido producido al frotar un mechón de cabello, por eso mi dibujo, producidos por el despegamiento de la pared alveolar, cuando estos están adosados por un exudado intraalveolar. Son audibles al final de la inspiración y presentes en bronconeumonías, tuberculosis, infarto pulmonar y edema agudo de pulmón. Según la clasificación anatómica, tenemos que decir que los roncus y sibilancias se producen a nivel de la vía aérea superior. Recordando, hay otros libros que lo clasifican según su origen, es decir, si se producen a nivel de la tráquea y bronquios gruesos se denominan roncus y sibilancias, si producen en los alvéolos, crepitantes, y si se produce a nivel de los bronquios o bronquiolos se denomina estertores de gruesa burbuja, si se produce a nivel de las pleuras se denomina frotes pleurales. Es ocasionado por un proceso inflamatorio a nivel de las pleuras. Esto ocasiona que pierdan su lisura y originen un ruido sobreagregado. Es característico de una pleuritis aguda. Se ausculta en ambas fases respiratorias, pero más predomina en la inspiración. No se modifica con la tos y su intensidad se exagera si se aumenta la presión con el fonendoscopio en la pared torácica. En general se percibe con mayor nitidez a nivel de las regiones basales y sobre todo en las partes laterales. La auscultación de la voz se produce cuando nosotros le decimos al paciente que repita el número 33. Estos sonidos producidos por las vibraciones de las cuerdas vocales son modificados en su intensidad, tono y timbre. Que cuando nosotros auscultamos, lo normal es auscultar la palabra no bien articulada, ni vocales ni consonantes. Vamos con la broncofonía. La broncofonía es el aumento de la resonancia vocal. Es decir, vamos a auscultar una voz más intensa, pero la característica es que no vamos a poder reconocer con claridad las palabras. Se percibe en aquellas áreas donde hay condensación pulmonar. En otras palabras, es como nos hablaran o gritaran de lejos. Por eso el dibujito de que la persona le está gritando, ¡hola! La pectoriloquia es igualmente una derivación de la broncofonía. ¿Qué nos quiere decir? Es un aumento de la resonancia vocal. La diferencia va
en que se puede auscultar nítidamente la articulación de la palabra, pareciendo pronunciadas justo al oído del examinador. Y la pectoriloquia fona es una variedad de pectoriloquia, pero la característica es que se ausculta como una voz cuchicheada y se percibe una palabra bien articulada. Igualmente nos indica consolidación pulmonar en aquellos pacientes con neumonía. Egofonía, no tenemos que olvidarnos, porque se denomina también voz de cabra o de polichinela. Por esta cabra no se van a olvidar. La egofonía es una modificación particular de la voz transmitida, es decir, le decimos al paciente que diga la palabra o pronuncie la letra E y escuchamos una A. Se ausculta mejor en los espacios escapulovertebrales y en la región escápulo inferior. Lo que debemos recordar del tema de la auscultación pulmonar es lo siguiente. Primero, la clasificación. 1. Se divide en sonidos respiratorios propios del pulmón y sonidos adventicios o sobreagregados o agregados. Los sonidos respiratorios se dividen a la vez en hallazgos normales y hallazgos anormales. Los hallazgos normales son el ruido laringotraqueal, el murmullo vesicular y la respiración broncovesicular. El ruido laringotraqueal es propio de la expiración, el murmullo vesicular en la inspiración y el broncovesicular en la expiración. Los hallazgos anormales. Tenemos los soplos. Estos soplos se dividen en primarios y autóctonos. Los primarios, el estridor y el cornaje, se producen en la vía respiratoria alta y los soplos secundarios, que son el tubárico, el anfórico, el cavitario y el pleural. El soplo tubárico solamente es el reemplazo del murmullo vesicular. El soplo anfórico es propio del neumotórax. El soplo cavitario, que es también un soplo tubárico modificado en su timbre y intensidad. El soplo pleural nos indica un derrame pleural. Bueno, en cuanto a los ruidos sobreagregados, se clasifican en dos grandes grupos, en secos y húmedos. Los secos, sibilancias y roncos. Entre los húmedos tenemos diferentes clasificaciones. Puede ser según su origen en estertores de gruesa burbuja, mediana, pequeña o fina burbuja. Y los estertores crepitantes, que son producidos a nivel de los alvéolos. Y también tenemos en esta clasificación a los subcrepitantes. ¿Por qué se denominan subcrepitantes? Se denominan subcrepitantes porque tienen un tono parecido a los crépitos, pero de una tonalidad más baja, pero se producen a nivel de los bronquios. Y también se pueden clasificar según su tonalidad, es decir, si es de una tonalidad alta o baja. Están en los consonantes y no consonantes. Según el lugar de origen, se denomina roncus y sibilancias a las que se producen en la vía aérea superior, a los estertores de gruesa burbuja, a los que se producen en los bronquios, bronquiolos, y en los alvéolos, los crepitantes, a nivel de la pleura, frote pleural. Tenemos que recordar de esto, de que los crepitantes son propios o se auscultan mejor en la inspiración y de que los crepitantes no se modifican ni con la tos ni con una respiración profunda. En cambio, los estertores de gruesa burbuja, mediana burbuja y pequeña burbuja tienden a modificarse. Para acabar el tema, un pequeño juego mental. Bueno, piensen en un país que empiece con la letra D. Elige un número cualquiera. Agrégale 5. Multiplica el resultado por 2. Quítale 4. Divide el resultado entre 2. Réstale el número con el que empezaste. Les dejaré las diapositivas en mi cuenta de Instagram, les dejaré el link en la descripción del video y no olvides darle me gusta, suscribirte y compartir. Esto fue un capítulo más de Wonderlands